sy'n arwen ni, dwi'n gwybod bendith iddo fe, a dwi'n dwi'n mynd fe fydd yn gwerthu heno. Ac yn arwen yr Oedfa'r, mae Rodri bod yma yn gwerthu rhywle yn Merthyr. Dwi'n cofio pa un a'n pobl yn rhywle, caffeg ar hefyd wedi. Dwi'n cofio am Emyr, wedi mae'r digwyddiadau wythnos ar sgrin, a nos fawr eto, dim ond pythefnos sydd ar ôl nawr gyda'r grwpiau yma yn gwrdd mewn tai a'r prosiect yma, Passion for Life. Felly, triwch dyna chi, eich grŵp lleol, a so gallwch chi, ac yna fydd Pasg yn dod yn fuan iawn mewn pythefnos. Gwyliau Pasg yn dechrau ysgolion ar lan ar y Sadwrn yna ar y 9fed. Mae yna gyfle i ni gael hyfforddiant wrth gyntaf, ond mae'n dal lle ar ôl, felly os chi heb rhaid ein i Steve, a chi yn siŵr be'n ei wneud, chi weld Steve ar y diwedd, mae'n dal lle i gael os offrych chi gael hyfforddiant gymorth gyntaf. Gyda bore sy'n nesaf, fydd y gymryd ar ôl yr Oedfa, ond hefyd ar ôl hynny fydd yna gwrdd-aelodau byr iawn ddiwedd Oedfa'r bore. Ysgolion mis hefyd, fel yn dweud ar y sgrin ar gyfer angen sydd yn Ukraine. Hynny, gwylio. Diolch i ti o rhywun tad am gymaint o bethau da ni yn mwynhau bob dydd. Ni'n deffro bore yma ac yn chi restru holl bethau da i ti yn ei roi ni. Diolch i ti am bore braf, weld y hael yn gwneud. Diolch i ti am iechyd i godi, i fwynhau bywyd. Diolch i ti am hwnna, ddim yn profi angen am fwyd, ac am dod cwmpennau neu unrhyw beth tebyg. Gyda ni gymaint. Diolch i ti am deulu, diolch i ti am ffrindiau, ac diolch i ti yn rhoi y pethau da yma i bob dydd. Fi'n gofyn ar y ti roi ni hefyd galon sydd yn ddiolchgar am pethau yma. Ond diolch i ti yn fwy am Herfennydd. Diolch am Iesu Grist a'i fuddod i. A helpa ni nawr i ni ddod y bore yma dros yr wythnosau nesaf yma yn arwen at y Pasg. Helpa ni feddwl mwy a mwy am fywyd ni, am i gariad tuag ato ni. Diolch i ti bod gyda ni obaith o fywyd trefnidol, oherwydd i fod e wedi dweud, i fod e'n mynd i baratoi lle ni. Diolch i ti Arwydd am y gobeith yna. Helpa ni y bore yma. Bob un ohono ni feddwl o ddifri am ein bywydau ac i sylweddolio'r newydd yna sydd yn byd i'n ffrostio ynddo dy flaen di. Heblaw am abeth yr arwydd Iesu Grist dros hynny. Diolch i ti am ei fywyd perffaith ni. Bod ti'n gweld i gyfiawnder i yn gwisgo ni, yn cuddio ein feiau ni. Diolch i ti am ein i gyd. Diolch i ti bod ni'n dod, bore dy syl eto. I gofio am y byd gwag, bod yr arwydd Iesu Grist yn buddigol. Arwydd. Diolch i ti am ein i gyd. Ac yn gwyddio byddwn ni nawr wrth ni godi i gannu gyda'n gilydd a bydd yna ddoliad wir yn dod o'n calonau ni. Ac byddwn ni o ddifri yn darllen dair di nawr ac am i ti siarad gyda ni. I fod yn y canol, i fod yn bresennol yma, byddwn ni'n mynd o yma. Bydd wedi elwa o fod yma, bydd e'n effeithio ar y ffordd i ni'n byw, yn ystod y dydd, yn ystod yr wythnos sydd o'n blaen ni. Bydd e'n byw, dy wasanaeth i di, a dy gar i di yn fwy. Bydd gyda ni nawr, bydd gyda Emyr, a Rodri ac eraill i ni'n nabod, sydd yn arwen o'i fawr, o'n i'n gwyddio bydd enw Iesu Grist yn cael ei ddyrchafu. Yn dinas ni gyda'n blaen, erbyn ni nawr, mae'n dweud ni o bai, o'n enw gynheddiad Iesu Grist. Amen, diolch Dewi. Bore da,
llongyfarchiadau i chi am gyrraedd yma. Am i mi ddymuno eich cyfarchu hefyd ar ei rhan nhw. Wel, gadewch i ni barhau i addoli. Ni'n mynd i ganu rhif 163 yn y llyfr yma. Bydd y geiriau ar y sgrin hefyd. Gwyn a gwridog, hawddgar iawn yw fan wylid. Doniau'r nef sydd ynddo'n llawn, peraidd, hyfryd. Deiar faith nac uchder nef, byth ni ffeindia arall tebyg iddo ef. Hallelujah, ni'n dod bore yma i addoli un sy'n deilwng. Teilwng o'n mawl ni, un does na neb tebyg iddo fe. Yr arglwydd Iesu Grist. Wel, gadewch i ni sefyll i ganu mawl gyda'n gilydd. Os ych chi'n ymuno â ni bore yma, croeso mawr i chi. Ond jyst i esbonio, ni wedi bod fel eglwys yn edrych ar sbel nawr ar ddamhegion yr arglwydd Iesu Grist. Ac rai wythnosau nôl, wnaethon ni gyrraedd diwedd thema neu adran o ddamhegion gyda'n gilydd, a wedyn wythnos diwethaf pregethwr gwadd. Mewn pythefnos, mae dyn ni pregethwr gwadd arall, ac yna mae'r Pasg yn dod, felly ni'n mynd i gael saib o'r ddamhegion tan ar ôl y Pasg. A y bwriad felly am y bythefnos nesaf yw i feddwl a dechrau troi'n meddyliau ni at y Pasg a meddwl yn arbennig am ufuddod yr arglwydd Iesu Grist. Na i esbonio nes ymlaen pam bod hyn mor bwysig, ond dyna'n thema ni, os manwch chi am y bythefnos nesaf, ufuddod yr arglwydd Iesu Grist.
Nawr, i ni'n mynd i ddarllen bore yma ac yr un darlleniad fydd wythnos nesaf, sef hanes gardd Gethsemane. Man lle mae efuddod Crist yn flaenllaw, yn amlwg iawn. Ni ddim yn ei edrych yn fanwl iawn ar yr hanes, ddim fel byddwn ni falle fel arfer wneud a mynd yn fanwl i'r testyn yna, ond ni'n mynd i ddechrau fyna ac yna edrych a meddwl yn ehangach ar efuddod Iesu. Ond gadewch i ni ddarllen, ni'n mynd i droi at Efengyl Marc, pennod 14, a'r cofnod sydd gyda ni yn yr Efengyl hon o ardd Gethsemane. Marc 14, dechrau'n adnod 32. Dyma air ein Duw ni. Deiffant, hynny yw Iesu a'i ddisgyblion, i le o'r enw Gethsemane. Ac meddai wrth ei ddisgyblion, eisteddwch yma tra byddaf yn gweddio. Ac fe gymerodd gydag Pedr ac Iago ac Ioan, a dechreuodd deimlo arswyd a thrallod dwys. Ac meddai wrthynt, y mae fy enaid yn drist iawn hyd at farw. Aroswch yma a gwyliwch. Aeth ymlaen ychydig a syrthiodd ar y ddaear a gweddio ar i'r awr petai'n bosibl fynd heibio iddo. Aba, Dad, meddai, mae pob peth yn bosibl i ti. Cymer y cwpan hwn oddi wrthyf. Eithir nid yr hyn a fyna fi, ond yr hyn a fyny di. Daeth yn ôl a'i cael hwy yn cysgu. Ac meddai wrth Pedr, Seimon, a'i cysgu yr wyt ti? Ond ni allais dwylio am 1 awr. Gwyliwch a gweddiwch na ddewch i gael eich profi. Mae'r ysbryd yn barod, ond y cnawd yn wan. Aeth ymaith drachefn a gweddio gan lefaru'r 1 geiriau. Ond phan ddaeth yn ôl, fe cafodd hwy'n cysgu eto, oherwydd roedd ei llygaid yn drwm. Ac ni wyddent beth i'w ddweud wrtho. Daeth y drydydd waith, a dweud wrthynt, a ydych yn dal i gysgu a gorffwys? Dyna ddigon. Daeth yr awr. Dyma fab y dyn yn cael ei fradychu i ddwylo pechaduriaid. Codwch ac awn. Dyma fy mradychwr yn agosau. Amen. Amen. Nawr, blant, o'n i'n dweud fyna bod ni yn mynd i feddwl wythnos yma ac wythnos nesaf, gobeithio, am efuddod Iesu. Mae'r gair yna'n air eitha hir yn dydy efuddod. Os rwy'n yn gwybod beth yw efuddod? Beth mae'n golygu i ufuddhau? Os rwy'n gallu helpu fi? Beth yw efuddod neu ufuddhau? Mae rhywun eisiau helpu, sa'n siŵr os rwy'n gallu. Diolch, Doves. Ti'n iawn yn Saesneg, mae'n lle da i ddechrau obey yn Saesneg. Ond be mae hynny'n golygu, to obey, neu i ufuddhau? I wneud be mae rhywun yn gofyn i ti wneud. Ie, dyna mae'n golygu. Ufuddhau yw gwneud be mae rhywun yn gofyn i chi wneud, neu gwneud beth i chi fod i wneud. A mae yna bobl yn does, ni fod i ufuddhau iddyn nhw, ni fod i ufuddhau mam a dad, ni fod i ufuddhau yn yr ysgol, ac wrth gwrs ni fod i ufuddhau i Dduw, yr un sydd wedi'n creu ni. Nawr te blant, sa eisiau chi ateb, sdim rai chi ateb, sdim rai chi roi llaw lan,
Ond ydych chi wastad yn ufuddhau? Ydych chi wastad... Mae rhaid chwerthu fan hyn. Yn awgrymu beth yw'r ateb. Ydych chi wastad yn ufuddhau? Wastad yn gwneud beth chi fod i wneud? Beth yn gwneud y pethau chi ddim fod i wneud? Ydych chi wastad yn gwrando ar mam a dad? Ydych chi wastad wedi gwneud beth mae Duw eisiau chi wneud? Yr ateb, dim rhaid chi ddweud, achos ni gyd yn gwybod beth yw'r ateb, yr ateb yw na. Na, ni ddim. Chi ddim. A chymod be, does yna neb arall yn y stafell yma wedi chwaith. Nid jyst plant sydd ddim wastad yn neud y peth iawn, mae oedolion ddim yn neud y peth iawn. Does neb wedi ufuddhau yn llwyr. Does neb sydd wastad wedi gwneud popeth yn berffaith, neb heblaw am Iesu. Iesu. A dyna ni'n mynd i feddwl am bore yma. Pam bod Iesu mor special? A pam oedd e mor bwysig bod Iesu yn ufuddhau mwyn ein hachub ni. Okay? Nawr fi eisiau chi eto i drio canolbwyntio a gwrando yn nes ymlaen yn y bregeth. Okay? Wel, ni'n mynd i ganu nesaf. Gyda'n gilydd, ni'n mynd i ganu rhif 3 yn yr atodiad. Bendigedig fyddo'r Iesu. Yr hwn sydd yn ein caru. Ein galw o'r byd a'n prynu. Ac yn ei waed ein golchi yn eiddo iddo'i hun. Halleluia. Halleluia. Moliant iddo byth. Amen. Nawn ni sefyll i ganu.
Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd. Ni'n mynd i droi at Dduw mewn gweddi. O arglwydd ein Duw, rydyn ni wedi canu gyda'n gilydd am yr arglwydd Iesu Grist, yr un bendigedig, yr un dos na neb cyffelib iddo. Ac o arglwydd, i ni newydd darllen y dair di esiampl o pam bod ni'n canu hynny. Oherwydd ei fuddod yr arglwydd Iesu Grist. Ni un oedd fel oen, di fai a di nam, yr un na wnaeth unrhyw bechod erioed, yr un oedd dim drygioni na thwyll ar ei wefusau, yr un perffaith. Yr un oedd yn barod i fynd i'r groes droson ni. Dad, ni'n gweld fan hyn yng ngardd Getsemane ychydig o'r hyn oedd e'n mynd i gostio i'r arglwydd Iesu, i roi ei fywyd i lawr drosto ni. O Dad, ni'n diolch am ei barodrwydd ei wneud. Diolch bod e wedi dewis dod i'r byd, bod e wedi dewis byw ein mwyn ni, bod e wedi dewis roi ei fywyd i lawr mwyn ei gymryd yn ôl unwaith eto. O arglwydd, ni'n diolch, ac yn diolch am yr atgyfodiad sydd yn cadarnhau. Bod Iesu'n dweud y gwir, bod e ddim di llwyddo i dwyllo pawb. Mi oedd e yn ddibechod, a fe wnes ti o Dad tystio i hynny wrth ei gyfodi oddi wrth y meirw. O arglwydd, diolch am hyn. A Dad, wrth i ni nesau at y Pasg. Ni'n gwybod arglwydd falle yn aml iawn bod ni'n rhoi fwy o sylw i'r Nadolig, neu fwy o amser i feddwl am y Nadolig nag am y Pasg. Ond Dad, ni'n gofyn yn yr wythnosau nesaf yma. A wneud i ddangos i ni, bob un, o'r newydd, ystyr a newyddion da y Pasg i ni, fod Iesu wedi rhoi ei fywyd drosto ni. Ni'n diolch am hyn a arglwydd ni'n gofyn, wrth i ni edrych ar y pethau hyn gyda'n gilydd, y bydde di yn gweithio yno ni os gweli di fod yn dda. Dad, i ni'n dod at y ti ar sil y mamau ac arglwydd ni'n diolch i ti am y mamau yn plith ni, a'r ffordd rwy ti wedi defnyddio nhw. Ni'n diolch am ein profiadau ni yn hyn o beth, ac eto arglwydd ni'n gwybod ar ddiwrnod fel hyn, fydd yna falle atgofion a theimladau anodd, arglwydd rai yn galaru, rai falle heb gael perthynas da gyda'i rhieni nhw, rai efallai yn teimlo bod nhw wedi colli allan ar rhywbeth. Arglwydd, ar ddiwrnod fel hyn, ni'n diolch i ti am gysur a gobaith yr efengil, yn diolch dy fod ti gyda ni, bob un, beth bynnag ein sefyllfa. Ni'n diolch bod ni'n gallu ymddiried yno ti, ymddiried yn dy gynllun di ar ein cyfer ni, ymddiried yn dy gariad a dy ddaioni di. Ac arglwydd i yn gallu edrych ymlaen i'r diwrnod hwnnw pan fyddi di o Dduw yn sychu pob deigryn oddi ar gwynebau dy bobl di. Dad, derbyn ein mawl ni am diolch rwy ti yn
dda i ni. Rwy ti yn garedig, ti yn rhoi yn hael i ni. Ac arglwydd mawr yw ein diolch ni i ti. Maddau ni arglwydd bod ni ddim wedi byw i ti fel y dylswn ni. Maddau ni bod ni wedi crwydro, wedi gwrthryfela yn derbyn di. Ond diolch i ti bore yma, bod ni yn gallu dod at ti, dychwelyd at ti, cael ein croesawu gennym ti trwy'r arglwydd Iesu Grist. Dad, bydd gyda ni nawr wrth i ni barhau i daddoli di, ac arglwydd iawn wnei di plis siarad â ni. Amen bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni eto cyn troi at air Duw, rhif 170. 170 yn y llyfr yma. Ac orodd ddrws i'r ceithion i ddod o'r cystydd mawr. A'i werthfawr waed fe dalodd ei dyled oll i lawr. Nid oes dim damnedigaeth i neb o'r diwiol had. Y gwaredigion canant am rinwedd mawr ei waed. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu. Fel nes i esbonio'n gynharach, yr bwriad os dyw o'i mynd heddi ac wythnos nesaf yw i dreulio amser yn meddwl am ufuddod yr arglwydd Iesu Grist. A falle, i ambell un ohono ni, bore yma, os y'n ni'n onest, mae hynny'n swnio'n beth ddigon od. Pam? Pam meddwl am hyn o gwbl? A pa werth sydd i dreulio amser yn myfyrio ac yn meddwl am ufuddod rhywun arall, ufuddod y person yma nath fyw dros 2000 o flynyddoedd yn ôl. Ac eto, beth ni'n mynd i weld yw fod ufuddod Iesu yn hollol angenreidiol. Mae e'n
gwbl ganolog. Mae e'n holl bwysig i chi ac i fi. Ufudd-dod yr arglwydd Iesu Grist sydd yn golygu ei fod e'n gallu ein hachub ni, trwy roi ei fywyd perffaith yn aberth yn ein lle ni. Ufudd-dod yr arglwydd Iesu Grist hefyd sydd yn golygu ei fod e'n barod, yn fodlon roi ei fywyd a dioddef yn ein lle ni. Nawr, yn hanesyddol, mae'r eglwys wedi nodi dwy ran neu dwy elfen i ufudd-dod Iesu. Be sy'n cael ei alw yn gyntaf yn ufudd-dod gweithredol, active obedience, a be sy'n cael ei alw yn ufudd-dod goddefol, yr passive obedience. Yn fras, be ni'n golygu wrth hyn yw, yr ochr weithredol yw y pethau wnaeth Iesu. Hynny yw'r ffaith fod e wedi byw bywyd perffaith, fod e wedi cadw cyfraith Duw, pob dotyn o'r gyfraith, a di gwneud hynny heb bechu mewn unrhyw ffordd. Mae'r ochr goddefol, y pasif, yn cyfeirio at y ffaith fod e wedi dewis dioddef. Fod e wedi ufuddhau wrth ganiatáu i'w hunan i gael ei gamdrin, a'i wrthod, a'i ladd, a'i gosbi, mewn ffordd doedd e ddim yn heiddi, ond hynny mwyn cyflawni cynllun Duw ac mwyn ein hachub ni. Nawr, mae eisiau bod yn glir fan hyn, ni'n gallu gwahaniaethu rhwng yr ddwy fath yma o ufudd-dod, ond i ni ddim fod i'w gwahanu nhw'n llwyr. Hynny yw, mae'r ddau elfen yna yn ymddangos trwy fywyd a gweinidogeth a marwolaeth yr arglwydd Iesu Grist. Y ddau gyda'i gilydd sydd yn ennill iachawdwriaeth i ni. Dyw e ddim bod Iesu wedi ufuddhau mewn ffordd gweithredol ac yna ar ddiwedd ei fywyd mae'n dioddef yn oddefol. Na, trwy'r cwbl. Mae e yn ufuddhau, yn gyflawn, yn llwyr. Ond be ni'n mynd i wneud, fel chi siŵr o fod i dyfalu, yw bore yma ni'n mynd i ganolbwyntio ar yr elfen gyntaf. Ac yna os dyw e'n mynd wythnos nesaf, na ni edrych ar yr ail elfen yna. Felly, ufudd-dod gweithredol yr arglwydd Iesu Grist. Be mae e wedi wneud? Sut mae e wedi byw ein mwyn ni? Wel, y peth gyntaf, amlwg sydd angen dweud am yr ufudd-dod yma, yw mae e yn ufudd-dod llwyr. Llwyr. Gyfan gwbl. A mae hynny'n dod drosodd yn dydi yn ein darlleniad ni, yr hanes yma am ardd Gethsemane. Mae Iesu yn barod, ond dydi, i wneud beth bynnag sydd ei angen. Mae'n dweud, nid yr hyn a fyna fi, ond yr hyn a fyny di. Hynny yw, mae'n barod i wneud beth bynnag sy'n cael ei ofyn ganddo fe. Ac wrth gwrs, nath yr ufudd-dod yna ddim dechrau yng ngardd Gethsemane. Na, oedd yr ufudd-dod yna. Yr ymostwng yna i ewyllus Duw yn wir amdano fe, hyd yn oed o'i ymgnawdoliad. Falle mae'n rhywbeth i feddwl am y peth fel yna, ond chi'n cofio, nôl, pan ni'n darllen hanes yn y Dolig, mae Gabriel yn dod at Mair, mae'n dweud wrthi bod hi'n mynd i genhedlu plentyn, mae'n mynd i gael ei chysgodi ar ysbryd glân, a mae'n dweud, felly bydd y plentyn a genhedlir yn sanctaidd. O'r grodd, mae e yn sanctaidd. Mae e wedi osod ar wahân. Yn fabi, yn blentyn, roedd ei ufudd-dod yn ufudd-dod llwyr.
Rai wythnosau yn ôl, o'n i'n darllen yn dod ni o lythyr Paul at y Galatied. Mae Paul yn dweud fyna fod Iesu wedi cael ei eni dan y gyfraith. Hynny yw, mae wedi dod, a hyd yn oed yn ei blentyndod, roedd e dan y gyfraith, wedi dod o dan cyfraith ddiw. Chymod, hyd yn oed yn y pethau hynny, oedd e ddim yn dechnegol efo reolaeth dros nhw, fel y ffaith bod e wedi cael ei enweidi arno ar yr 8fed dydd yn unol ar gyfraith. Oedd popeth amdano fe yn gwbl berffaith. Ni ddim yn clywed lot am ei blentyndod e. Chi'n tybio mewn rhaid oedd e'n blentyn annwyl a hyfryd ac arbennig iawn. A hyd yn oed yn yr un snapshot yna sydd dynnu, yr hanes yna amdano fe yn ei arddegau cynnar. Be sy'n un o'r dweddiau fyna? Wel, mae'n ymostwng yn dydy, mae'n ymwybodol fod e'n fab i ddiw a bod rhaid iddo fe fod ynglyn â gwaith ei dadau, ond mae e hefyd yn ifydd ac yn anrhydeddu Mair a Joseph. Ac yna chi'n darllen ymlaen, chi'n darllen trwy hanesion i fywyd e yn yr efengylau, a sdim byd yn newid os e. Mae'n anhygoel, hynny yw, mae'n ifydd trwy ei blentyndod, mae'n ifydd trwy ei arddegau, dwi ddim yn cael rhyw gyfnod rebellious fel cymaint ohono ni, ac yna mae'n cyrraedd ei ddyndod, a mae'n dal yn berffaith. Mae'n dal i sefyll yn gadarn. Ysdim un achos lle wnaeth e rhywbeth dylse fe ddim fod wedi wneud. Ysdim un esiampl lle wnaeth e ddim gwneud rhywbeth y dylse fe fod wedi wneud. Does na ddim un gair yn dod oddi ar ei enau sydd ddim yn gywir ac yn dda. Hyd yn oed i feddyliau fe. Chwyd i chi a fi, os ni'n onest, i ni gallu cuddio llawer o'n methiannau, a'n ffeileddau, a'n pechod. Falle bod ni'n trio byw yn ddigon parchus yn allanol ac yn llwyddo i ymddangos yn ddigon da i'r bobl o'n cwmpas, ond ni'n gwybod beth sy'n digwydd yn y galon. Ni'n gwybod beth sydd yn wir pan mae'r drysau wedi cael, pan does neb mor belled ar ni'n gwybod yn gwylio. Doedd gan yr arglwydd Iesu Grist ddim byd i'w guddio. Roedd Duw y Tad, yr un sydd yn lanach ei lyged na gall edrych ar bechod, roedd y Tad yn gallu edrych ar y mab a dweud, heb unrhyw qualifications, heb unrhyw provisos, hwn yw fy mab, rwy'n fodlon ynddo fe. A hyd yn oed y bobl o'i gwmpas e, ond nhw'n gorfod cydnabod hynny hefyd. Chi'n gwybod, ar ddiwedd ei fywyd, pan mae Iesu'n cael ei fradychu gan Judas, mae'n cael ei arestio, mae'n cael ei osod ar brawf, a maen nhw'n trio ffind o reswm i'w gyhyddo fe, a reswm i'w gondemnio fe, reswm i'w ladde, a dyn nhw'n methu. Dyn nhw'n methu. Dyn nhw'n methu ffind o dim bai ynddo fe. Maen nhw'n gorfod yn y diwedd dibynnu ar gau dystion. Ac yna mae Pilat wrth gwrs yn gorfod golchi ei ddwylo o'r achos yn nes ymlaen a dweud sa'n ffindio dim bai yn y dyn hwn. Oedd ei efuddod e'n llwyr. Nid masg oedd yr arglwydd Iesu Grist yn ei wisgo, nid rhyw public persona oedd hyn. Chi'n gweld weithiau, ynddi chi, mewn cylchgronau neu ar y cyfryngau cymdeithasol, lluniau mae paparazzi wedi cymryd o celebrities. Ac mae yna rhyw linell o dan o fe o how they really look.
Yn dyfa. Llun o'r person yma, falle ar fore Sadwrn, jyst i taro mas i'r siop, neu llun o'r person yma ar ei gwyliau, heb y Photoshop, heb yr colir, heb y gwisgoedd ffansi a phob dim arall. Ac yn aml iawn, mae'r lluniau yna a'r headlines yna, maen nhw'n hoffi ffeindio bai yn dyn nhw. Maen nhw rhyw fwynhau, o dyma siwr maen nhw go iawn. Dyn nhw ddim mor brydferth, dyn nhw ddim mor olygus, dyn nhw ddim mor stylish ac maen nhw'n hoffi portreadu yn gyhoeddus. Dyma nhw, what and all. Oedd Iesu ddim yn cuddio dim byd. Oedd e ddim yn gorfod cuddio dim byd. Roedd ei fuddod yn ei fuddod llwyr. Nawr, fe ddylse hynny enyn ddau ymateb yno ni, fi'n credu. Yn gyntaf, fe ddylse ni ryfeddu ar hynny. A falle bod ni'n rhy gyfarwydd efo'r cysyniad yma fod Iesu yn berffaith i stopio'n feddwl am eiliad a meddwl mor anhygoel yw hynny. Bod yna berson di-bechod. Pa mor hir chi'n gorfod treulio yng nghwmni rhywun i weithio allan bod nhw yn bechadur? Ddim yn hir iawn. Sym rhaid chi fod yng nghwmni person am hir iawn i weld i methiannau, i weld i beiau, i glywed nhw'n dweud rhywbeth ffôl, neu'n dangos rhyw hunanoldeb neu rhyw falchder. Dylsen ni ryfeddu wrth feddwl am ufudd-dod, llwyr, cyson, eiliad wrth eiliad, munud wrth munud, awr wrth awr, yr arglwydd Iesu ar hyd ei fywyd. A'r ail ymateb wrth gwrs yw dylsen ni hefyd dod yn ymwybodol, neu'n fwy ymwybodol, o'n pechod ni. Ni'n gallu twyllo'n hunan yn aml iawn i feddwl bod ni ddim mor wael â hynny. Bod ni ddim mor wael â fe neu hi, ni ddim yn cymharu efo Putins a Kims a Stalins a Hitlers a Pol Pot a... Mewn un ystyr, mae hynny'n wir. Ni ddim yn eog o gyflawni'r un troseddau a rai o'r bobl yma. Ac eto, nid cymharu'n hunan gyda nhw ddylsyn ni fod yn gwneud, ond cymharu'n hunan gyda Mab y Dyn, yr arglwydd Iesu Grist, y gwir ddyn, yr person i ni fod yn debyg iddo fe. A mae hyn yn dod â ni at ein ail bwynt ni. Achos falle, wrth i ni glywed am hyn, clywed mor wych yw Iesu, meddwl am ein pechod yn hun, yr ymateb yw i geisio ymdrechu. A ni'n gallu gweld y fudd-dod weithiau fel ymdrech yn dyn ni, rhywbeth caled, rhywbeth sydd rhaid i ni'n wneud bod ni ddim wir eisiau wneud e. Ond nid fel yna mae'r arglwydd Iesu Grist yn meddwl am ei fudd-dod. A dyma'r ail beth i fi eisiau tynnu'n sylw ni ato fe, sef llawenydd i fudd-dod Crist. Llawenydd i fudd-dod Crist. A fi'n fwriadol fan hyn, ac yn ofalus yn defnyddio'r gair llawenydd. Llawen. Nid hapus, ond llawen. Mae yna degau lle fydd ei fuddhau yn anodd. A no ni'n feddwl fwy am hynny mewn ychydig bach ac yn sicr wythnos nesaf. A fan hyn, ni'n cael rhyw flas yn dod o mor anodd yw hi i'r arglwydd Iesu Grist i fuddhau. Ac eto, mae yna rhyw lawenydd yno. Dyma mae e yn dymuno ei wneud. Adnod 36, mae'n dweud, eithir nid yr hyn a fyna fi, ond yr hyn a fyny di. Dyna sy'n bwysig. Ac adnod 38, mae'n dweud, mae'r ysbryd yn barod, ond y cnawd yn wan. Mae'r ysbryd yn barod. Hynny yw,
Dwi ddim bod e eisiau diodde. Dwi ddim bod e eisiau gwynebu'r groes. Ond os mae dyna sydd yn gorfod digwydd mwyn ufuddhau i'w dad mae'n mynd i wneud hynny, a mae'n mynd i wneud hynny yn llawen. Achos dyna yw ei ddyleit. Mae eisiau ni beidio a meddwl, fel ni'n dueddol o wneud, peidio meddwl am ei fuddod fel rhywbeth negyddol. Peidio meddwl am ymostwng i awdurdod Duw fel rhywbeth gorfodol. Na, dyna'r peth gorau ar ein cyfer ni. Chi'n cofio yn Efengil Ioan. Mae Iesu'n sôn rhyw gymaint am y pethau hyn yn Ioan pennod 4. Mae Iesu'n dweud, fy mwyd i yw gwneud ewyllus yr hwn am hanfonodd a gorffen y gwaith ar roddodd i mi. Ydy bita bwyd yn anodd? Wel, weithiau, falle. Os oedd gorfodi chi i bita, wel, weithiau, falle, chi deall y pwynt, fel arfer, mae bwyd yn rhywbeth ni eisiau. Mae'n rhywbeth ni'n mwynhau. Ni am fwyta bwyd, a mae Iesu'n gweud, fy mwyd i. Y peth fi am ei wneud. Y peth rwy'n mwynhau ei wneud. Y peth rwy'n yn cael dyleit o'i wneud yw gwneud ewyllus yr hwn am hanfonodd i. Yna Ioan 6 adnod 38. Iesu'n dweud, rwyf wedi disgyn o'r nef, hynny yw fi wedi dod i'r byd yma, pam? Nid i wneud fy ewyllus fy hun, ond ewyllus yr hwn am hanfonodd i. Crist oedd y person mwyaf llawen, y person mwyaf cyflawn fi erioed ar wyneb y ddaear. A ni'n gallu anghofio hynny weithiau, yndyn ni? Achos dyw Iesu ar yr olwg gyntaf, dyw ddim yn ffitio mewn i'r ystrydeb o beth yw person llawen a beth yw person llwyddiannus. Hynny yw, oedd e'n ddyn sengl, oedd e'n ddyn tlawd, nath e ddim llwyddo falle yng ngolwg y byd, nath e farw yn ifanc ar ôl cael ei fradychu a'i adael gan y bobl agosa ato fe. Chi'n meddwl, wel, na chi fywyd ddigon rubbish. Na. Na, ddim o gwbl. Achos oedd ei lawenydd a'i fodlonrwydd a'i hunaniaeth yn dod o'i berthynas gyda ei dad. Dyna sydd yn nodweddu gwir ufudd-dod wrth gwrs. Gwir ufudd-dod yw gwneud beth i chi fod i wneud yn llawen ac yn rhydd ac o'ch gwirfodd. Ambell dro yn ein tŷ ni, byddai'n gofyn i un o'r merched i wneud rhywbeth. Pigo rhywbeth lan, neu ro hwnna draw fan hyn, please. A dyn nhw ddim eisiau. A felly fi'n gofyn eto. Reit, fi wedi gweud wrth ti nawr, ti'n mynd i wneud hwn. A maen nhw'n gwrthod. A weithiau, os oes rhaid cario ymlaen a wneud rhywbeth arall, byddai'n mynd a byddai'n cymryd un o'r plant a byddai'n gafel yn ei llawn nhw a byddai'n cael nhw i bigo lan yr eitem yna a roi e lle fi wedi gofyn. Nawr, hynny mae'n sili mewn ffordd, yn dydy? Hynny fi wedi gorfodi nhw i wneud yr hyn o'n i'n dweud wrthyn nhw i wneud, a mewn un ystyr gallwn ni ddweud bod nhw nawr wedi cael ei fforso i ufuddhau, ond dyw e ddim yn ufudd-dod. Gwir. Yn sicr ddim yn ufudd-dod llawen, mae'n rhyw ufudd-dod ffals. A chymod, os ni'n meddwl am ufuddhau i Dduw yn y ffordd yna fel rhywbeth ni'n gorfod i wneud, rhywbeth sy'n cael ei orfodi arno ni, ac os ni wedyn yn gwneud pethau da am y resymau anghywir, mae'n cyfri dim. Oherwydd effaith pechod arno ni, ni'n aml yn
yn gweld Duw fel tyrant, fel rhyw fath o killjoy sydd eisiau stopio ein hwyl ni. Ond wrth i ni edrych ar yr arglwydd Iesu, ni'n gweld na, nid dyna sydd yn wir. I fyddhau yn llwyr yw'r ufuddod a'r bywyd gorau posib. Mae'r arglwydd Iesu Grist wrth ei fodd yn llawenhau, yn ufuddhau, a mae'n gwneud hynny yn llawen. Nawr, gyda hynny mewn meddwl, jyst ystyriwch eto mor ofnadwy mae'n rhaid oedd y groes. I'r arglwydd Iesu yng Ngar Gethsemane i pledio gyda'r tad, oes yna ffordd arall. Oes yna ffordd arall. Fi eisiau fuddhau i ti, a fi'n mynd i fuddhau i ti. Ond oes yna ffordd arall. Fyna ni'n dod at ein pwynt ola ni, sef her ufuddod. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn ufuddhau yn llwyr, a dyna oedd ei lawenydd ond dyw hynny ddim yn golygu chwaith fod ufuddhau wedi dod yn rwydd ar bob adeg. Drychwch eto ar adnod 34 a 35. Meddai wrthynt, mae fy enaid yn drist iawn hyd at farw. Arhoswch yma a gwyliwch. Aeth ymlaen ychydig a syrthiodd ar y ddaear a gweddio ar i'r awr petai'n bosibl fynd heibio iddo. Nawr byddwn ni'n meddwl yn fwy penodol am y dioddefaint wythnos nesaf, ond mae'n rhaid i ni sôn amdano fe fan hyn hefyd yn does. Oedd ufuddod i'r arglwydd Iesu yn her. Fel dyn, roedd yr arglwydd Iesu Grist yn gwynebu'r un gwendidau corfforol a ni. A fel dyn, cafodd yr arglwydd Iesu ei demptio ym mhob ffordd. Mae'r hyn wynebodd Iesu, mae ati hwnt i'n deall ni mewn gwirionedd. Roedd holl bwerau ysbrydol drygionus y bydysawd yn ymosod arno fe, yn dymuno i weld yn baglu ac yn syrthio. Ni'n gweld hynny o'r cychwyn yn dyn ni, eto hanes y geni, beth sy'n digwydd yn syth, mae Herod yn ceisio ei ladd e. Ac trwy ei fywyd, mae yna wrthwynebiad ac gennym ni hanes fel y temptiad yn yr anialwch yn does, y diafol yn dod ac yn ei demptio fe. Pob math o esiample ohono fe'n gwynebu erledigaeth, galaru dros ffrindiau sydd yn marw a cael ei siomi a'i adael gan ei ddisgyblion e. A felly, mae'n rhaid oedd baich ei ufuddod yn fwy na gallwn ni ei werthfawrogi. Sa'n gwybod chi erioed yn chwarae rhyw gemau ar eich ffôn chi neu ar y cyfrifiadur. A mae pob math o gemau, maen nhw'n debyg iawn mewn ffordd, achos chi'n dechrau enghraifft, mae'r person bach yn redeg neu'n gyrru neu'n hedfan neu'n neud rhywbeth, a chi'n trial cadw nhw'n fyw, mor hir a chi'n gallu. Ac i ddechrau yn y gemau yma, maen nhw fel arfer yn dechrau ddigon araf, mae'r person yn redeg yn ddigon araf, mae'r pethau'n dod yn araf ato chi, a mae digon o amser ydych chi'n neidio drostyn nhw, neu dycio dan nhw, neu os mae'r person yn gyrru chi yn gallu troi a swyrfo hwnnw, neu beth bynnag sydd yn y gêm penodol yno. Ond beth sy'n wastad yn digwydd yn y gemau yma yw wrth iddyn nhw fynd ymlaen ac ymlaen, maen nhw'n mynd yn gyflymach yn dyn nhw. Mae'r sialens yn mynd yn fwy ac yn fwy. Ac dyw'r gemau yna beth yn stopio achos yn y diwedd maen nhw'n mynd mor gyflym, chi jyst methu osgoi a dim mwy a mae rhywbeth yn taro chi a game over. A mae'n elfen o hynny ym mywyd yr arglwydd Iesu Grist. Hynny yw'r hiraf roedd yn gwrthsefyll. Y mwyaf roedd yn brwydro yn erbyn
temtasiwn. Bob tro oedd e'n dewis dweud na i bechod ac i ufuddod, oedd e'n dod yn anoddach ac yn anoddach. Bas e wedi bod llawer rwyddach i'r arglwydd Iesu i roi fewn. Hynny yw, doedd ddim rhaid iddo fe i wynebu y groes. O ran, doedd ddim rhaid iddo fe i farw, achos fel ni wedi gweld yn barod, roedd yn hollol ifydd. Doedd e ddim yn heiddi marw. Bydde wedi bod llawer rwyddach iddo fe ar y pwynt yma i gerdded neu rhedeg i ffwrdd. Pan mae'r milwyr yn dod ac yn ei arestio fe, mae'n dweud wrth y disgyblion, nag ych chi'n gwybod, gallwn ni alw ar fyddin o angylion i ddod yr foment yma i'n hachub ni, os o'n ni eisiau, am cario i ffwrdd yn ôl i'r gogoniant oedd gen i cyn creu'r byd. Ond mae'n dewis, sefyll yn gadarn i'r diwedd. Nawr pam? Pam? Pam bod hyn i gyd mor bwysig? Beth sydd gan hyn i'w wneud â ni? Wel, o fel nes i weid ar y dechrau, dim ond oherwydd i fuddod yr arglwydd Iesu Grist, mae e'n gallu ein hachub ni. O dim rhaid iddo fe. Gallai fe fod wedi achub ei hun, ond mwyn ein hachub ni, roedd rhaid iddo fe fyw y bywyd yma o ufuddod. Mae'n dewis dod. Mae'n dewis dod yn ddyn, yn ymgnawdoli. Mae'n dewis ymostwng a gosod ei hun o dan y gyfraith. Mae'n dewis gwynebu temtasiwn ar ben temtasiwn ein mwyn ni. Chi'n gweld, fel ni wedi gweld yn barod, i ni wedi methu yn hyn o beth. Dwi'n ufuddod ni ddim yn llwyr. Dwi'n ufuddod ni ddim hyd yn oed yn rannol ydi, os ni'n onest. A yn sicr nid ufuddhau i Dduw yw ein dyleit ni, ein bwyd ni, yr hyn ni'n ymhyfrydu ynddo fe. Na, i ni di roi fewn i demtasiwn dro ar ôl tro. Mae'r Beibl yn glir ar hyn. I ni wedi gwrthryfela, i ni wedi disgyn yn fer o goniant a safon perffaith, sanctaidd Duw, a'r cwbl ni'n ei heiddi felly yw i gael ein gwrthod ganddo fe. A felly, chi'n gweld, mwyn ein hachub ni, roedd angen mwy na bod Iesu'n dioddef yn unig drosto ni. Chi'n gweld, os mae aberth yn unig oedd ei angen, mwyn i ni gael ein cymodi gyda Duw a cael mwynhau tragwyddoldeb gyda fe, os mae jyst clirio'n dyled oedd angen, bydde Iesu wedi gallu marw yn blentyn. Bydde wedi gallu aberthu ei hun yn syth fel petai. Ond na, oedd angen mwy na hynny. Oedd angen mwy na jyst talu'n dyled. Roedd angen i ni i gael ein cyfiawnhau. Ac i weld, dyma sut rydyn ni'n cael ein cyfiawnhau. Wrth i Iesu roi'r bywyd yma, i ni wedi bod yn meddwl amdano fe, mae'n roi'r bywyd yma trosto ni. Yn ei lythyr at yr Efeiniad, penod 5, adnod 19, mae Paul yn dweud hyn. Fel y gwneithpwyd y llawer yn bechaduriaid trwy anufuddod un dyn, sef Adda, felly hefyd y gwneud y llawer yn gyfiawn trwy ufuddod un dyn. Dyma'r pwynt. Mwyn i chi a fi i gael maddeuant pechodau, mwyn i chi a fi i gael ein cymodi a Duw, mwyn i chi a fi i gael ein mabwysadu a'n derbyn gan yr arglwydd, mwyn i chi a fi i gael bywyd tragwyddol, y bywyd mae Duw wedi fwriadu a'i drefnu i ni o'r dechrau,
roedd rhaid i Iesu fyw ac i fyddhau a dyfal barhau i'r diwedd a cyflwyno y bywyd yna ar ein rhan ni. Trwy ffydd, rydyn ni'n derbyn Crist. Trwy ffydd, rydyn ni'n cael ein uno â Christ. Trwy ffydd, rydyn ni'n cael ein gwisgo, fel glywon ni wythnos diwetha, â Christ. Trwy ffydd, mae ufuddod perffaith, llwyr, llawen, yr ufuddod yna nath gario ymlaen i'r eithaf, mae'n cael ei gyfri i ni. Mae'r tad yn edrych ar y Cristion ac yn gweld nid eu methiannau nhw, nid eu pechod nhw, nid eu fuddod ffals a'i rhagryth nhw, nid yr holl droi yna maen nhw wedi llithro a crwydro. Mae'r tad yn edrych ar y Cristion ac yn gweld yr ufuddod yma. A mae hynny yn gwneud pob gwahaniaeth yn y byd, yn dydy? I chi a fi. Mae'n golygu bore yma, i ni'n gallu nesau at Dduw yn hyderus. Chi weld, os o'n i'n dibynnu ar ein ufuddod ein hunan, byddwn ni'n methu meiddio dod at Dduw. Ond am bod ni'n dibynnu ar ei ufuddod i ni'n gallu dod yn hyderus. Mae'n golygu bore yma, i chi a fi'n gallu profi tangnefedd. Heddwch. Sa'n siŵr wythnos chi wedi cael? Alla oedd yn wythnos gwell, alla oedd yn wythnos gwaith, alla sicrhau oedd e ddim yn wythnos berffaith. Alla bod eich cydwybod chi yn eich procio chi. Alla bod yna bethau yn hellach nôl na'r wythnos yma, pethau yn eich gorffennol chi sydd yn dal i'ch cadw chi'n effron y nos. Stym heddwch. Trwy ffydd, yn y Crist ifydd hwn, i ni'n gallu profi tangnefedd a Duw. A mae'n golygu bore yma, a gallwn ni newid. Byddwn ni'n meddwl am heno os Duw a'i mynd, ond mae'r efengil yn golygu bod ni nawr yn gallu newid. Ni ddim wedi bod yn ifydd, ni wedi methu. Mae Crist wedi llwyddo ar ein rhan, mae wedi'n gwisgo ni a'i gyfiawnder mae'n rhoi nawr i ni y gallu a'r nerth a'r ufuddod yna. Mae wedi ennill ar ein rhan ni. Fel Cristnogion, trwy ffydd yn Crist, ni'n derbyn yr ysbryd glân, ac i ni nawr yn gallu byw yn ifydd. I ni nawr yn gallu dweud na i demtasiynau'r diafol. I ni nawr yn gallu gwrthod pechod a rhoi pechod i farwolaeth ac byw i Dduw. A hynny ar gogoniant yw enw e. Diolch i Dduw. Amen. Amen. Ganon ni, efo'n gilydd i orffen, rhif 53 yn yr atodiad. 53. Sgrifen lawr ordeiniadau, hynny yw geiriau yr gyfraith, yn wrthwyneb oedd i ni. Roedd yn bygwth a chondemnio. Tithau ddaeth i'w symud hi. Ac yn union, fe'i dileaist trwy ei hoelio ar y groes. Mawd y bobl sy'n datseinio yn ddibaid o oes i oes, a pennill ola, yno ti y mae'n cyfiawnder. Yno ti mae'n popeth ni. Mae maddeiant am gamweddau ac enweidiad dy ysbryd di. Fe'n cyd gladdwyd gyda'r Iesu
codi gydag ef trwy ffydd, ac yng ngrym ei atgyfodiad awn ymlaen o ddydd i ddydd. Wnawn ni sefyll i ganu. Arglwydd rydyn ni yn dod at ti yn awr. Nid yn ein ufuddod a'n heiddiant yn hunan, ond trwy ufuddod a heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. O, ni'n diolch am hyn, yn gwybod arglwydd bod ni prin wedi crafu'r wyneb y bore yma. Ni'n gofyn am dy gymorth i nawr i feddwl am y pethau hyn. Arglwydd, helpa ni chwilio'n calonau ni ac i ymateb yn gywir i'r hyn rydyn ni wedi glywed. Da, derbyn ni nawr yn ddiolchgar yn enw'r arglwydd Iesu. Amen.